An an deem selwechte Rhythmus, wéi eis Regierung aus Stack-Lëtzebuerger Auslänner mécht, oder zumindest Grenzgänger, an deem selwechte Rhythmus wëll se elo aus Auslänner Lëtzebuerger maachen. Mat der duebeler Nationalitéit. Ech verstinn natierlech de Minister Di Bartolomeo an de Minister Lux an de Minister Schmit an och de Minister Juncker, well de Problem ass, datt mir Lëtzebuerger si an Zukunft wahrscheinlech ëmmer manner wäerte wielen, also musse se sech nei Wieler erunzillen. Datt mer eis richteg verstinn, Mir wëllen e Lëtzebuerg, wat mat offenen Äerm all Auslänner kann ophuelen. Gëschter war mäi klengt Nayla bei eis Nopesch spillen, d'Wilivana, gell, klengt portugisescht Meedchen, wat ganz gutt Lëtzebuergesch kann. Mee natierlech gëtt d'Wilivana Lëtzebuergerin, dat ass iwwerhaapt guer keen Thema. Wourëm et geet ass, datt mer net zwou Kategorië vu Lëtzebuerger kréien, nëmme Lëtzebuerger an och Lëtzebuerger. Dat eenzegt wat mer froen a fuerderen ass, Entscheet Eech! Hutt Der dat Land esou gär wéi mir et gären hunn? Kee Problem, Dir sidd wëllkommen. Gitt Lëtzebuerger, mee gitt Är Nationalitéit dann awer wannechgelift och of. Béides kann een net hunn. En Häerz fir Lëtzebuerg, hunn de Robby huet et scho gesot, ass och esou onmodern, oncool Wierder an de Mond ze huelen, wéi ze soen, eis Traditiounen, haut ass Bretzelssonndeg, ech krut iwwerens keng, eis Liewesaart, eist Wiesen, eis Sprooch, eis Relioun. Musse mer dat alles begruewen oder wëlle mer dat net fir eis Kanner an eis Kandskanner erhalen? Hu mer iergend eng Léift fir dat Land, ma da komm mir maachen eppes fir dat Land a mir maachen, datt mer bleiwen, wat mer sinn. Nach vill méi schlëmm wéi alles wat mer elo gesot hunn, ass de schläichende Kommunismus an der Gesetzgebung. Ech ginn Iech ee Beispill, Das Gesetz iwwer de Pacte Logement, esou gëtt et genannt, et ass nach kee Gesetz, et ass eréischt e Projet. Meng kleng rosa Assistentin dofir, Dat huet eng Zeitung do leien, déi heescht Jurist News. Fir déi, déi sech elo wëlle méi genau doranner aliesen, kënnt Der Iech duerno do eng huelen. Et gëtt mer jo virgeworf, ech géif ze vill iwwer onappetitlech Press schwätzen. Ma da schwätzen ech och emol eng Kéier iwwer appetitlech Press, iwwer Fachpress. A wann Der dat kuckt, wat an deem Gesetz alles drasteet, ech resuméieren Iech déi fënnef wichtegst Saachen. Mir maachen e Pacte Logement, dat heescht, all déi Gemengen, déi vum Stat erausgesicht ginn, awer och nëmmen déi an deem Mooss, kréien eng Bäihëllef, wa se méi wéi ee Prozent pro Joer wuessen. Et gëtt en Droit de préemption agefouert, dat heescht, wann Der Ären Terrain engem wëllt verkafen, da muss den Notaire dem Stat, der Gemeng, eventuell souguer dem Fonds de Logement, jee nodeem wou déi Terrainen leien, Bescheed soen an dann hunn déi zwee Méint Zäit fir ze soen, Stopp, da kafe mir. Wa se dat maachen, dann dauert et jo nach eng Kéier etlech Méint bis Der déi Är Sue kritt. Et gi Mesures fiscallen agefouert, Tassen an Tocken. Tassen, dat ass eng Tax dorobber, datt Wunnraum net als Wunnraum benotzt gëtt, eidel steet, vläicht well et eng Résidence secondaire ass oder well Der aus iergendwellechem Grond dat wëllt halen, bis datt Äert Kand zum Beispill vun der Uni zréck ass, ouni duerno mussen eng komplizéiert Prozedur ze maachen, an op Bauterrain, deen nach net bebaut gëtt. An zwar kann elo all Gemeng eng Tax aféieren, op de Logement, pro Logement, vu 500 am éischten, 1.000 am zweeten a 1.500 Euro am drëtte Joer an duerno, well dat onbenotzte Wunnraum ass. Ech gesinn elo scho schwaarz fir meng Mamm, déi alleng an engem groussen Haus wunnt. Meng fréier Wunnecht ass praktesch en ofgeschlossenen Appartement, ma warscheinlech kritt si eng Tass vu 1.500 Euro op d'Box a se däerf net méi soen, bah, ech behalen dat gär fräi, fir wa mäi Jong mol eng Kéier op Besuch kënnt mat sengem Meedchen, datt si kënnen do schlofen. Op den Terrain sinn et 1.500 Euro den Ar. Alles dat wier nach guer net schlëmm. Am PAP muss an Zukunft, an an all PAP, den Text schreift just vu Plan d'aménagement particulier, dat heescht souguer an enger Industriezon oder Gott weess wou, mussen 10 Prozent fir soziale Wunnengsbau reservéiert ginn. An zwar net fir datt mer méi sozial Wunnengste kréien, neen, fir d'Mixité sociale, well et kann dach net sinn, datt Couchen net zesummeliewen. Mir mussen d'Leit dach zwéngen, alleguerten an engem Lotissement ze liewen. Ginn agefouert. Mee dat Allerschlëmmst, dat ass dann d'Déclaration de réserve foncière respectivement d'obligation de construire. D'Déclaration de zone de réserve, dat ass, wann de Stat vun uewen erof decidéiert, ma do ass en Areal vun zesummenhängenden Terrainen, Dat erkläre mir elo als Réserve foncière. A wa se dat maachen, mä da kënnen se sech enteegenen. Esou einfach ass et. Dir akzeptéiert entweder de Präis, deen Iech gebuede gëtt, oder Dir gitt an d'Enteegnungsprozedur. Dat selwecht wat d'Obligation de construire ugeet. All Gemeng kann elo soen, deen doten Terrain, ganz konkret deen Terrain, soulaang wéi en am Bebauungsplang ass, op deem Terrain muss elo gebaut ginn. Wann net do drop gebaut gëtt, da kritt Der eng TOC, dat ass d'Taxe de non-occupation, dat sinn dann nach eng Kéier 1.500 Euro d'Joer an no dräi Joer gitt Der enteegent. Wat elo wierklech schlëmm ass, ass, datt de Buergermeeschter respektiv de Gemengerot jo fräi ass ze soen, hei dat doten, do maache mer eng Obligation de construire hin an dat doten, do maache mer keng hin. Et ass zum fräie Choix. An Dir kënnt Iech virstellen, wat fir een Nepotismus, wat fir eng Vetternwirtschaft a wat fir engem Korruptioun do virprogramméiert ass. Bref, en typescht CSV-Gesetz. Dir kennt villäicht dat Lidd Gib mir mein Herz zurück, du brauchst meine Liebe nicht. Ech soen haut dem Här Juncker, Gëff mer mäi Land erëm. Ech wëll nees e glécklecht Lëtzebuerg, wou d'Leit zefridde sinn, wou en Aarbechterkand, wéi ech eent sinn, eng gutt Première ka maachen. E Land, wou mer zwar keen American Dream hunn, vom Tellerwäscher zum Millionär, mee wou all Kand eng fair Chance kritt, an eng gutt Schoul kënnen ze goen. E weltoffent Lëtzebuerg, wat mat offenen Äerm Auslänner ophëlt, mee awer och e selbstbewosst Lëtzebuerg, wat grad esou kloer, zum Beispill an Europa, eng kloer Sprooch schwätzt. Ech hu gëschter an enger aler Revue vun 1964 gebliedert. Deemools war eent vun den Themen, datt um Kierchbierg, wou jo och grad Leit enteegent goufen, dann Héichhaiser gebaut gi sinn a wou sech Suerge gemaach ginn ass, Oh Mamm, ginn déi iwwerhaapt nach gebraucht? Elo gëtt Bréissel Haaptstad, Europa Haaptstad, Lëtzebuerg kënne mer vergeessen an esou weider. Déi Leit, déi deemools an eiser Politik waren, hu sech duerchgesat. Si hu villäicht net dat erreecht, wat hiert beschten Zil gewiescht wier, Lëtzebuerg Europahaaptstad, mee si hunn dat verteidegt, wat mer haten, bec et ongles, a si hunn et net opginn fir hir eege perséinlech Carrière an deem Europa. Ech wëll nees e Lëtzebuerg, wat frou ass, A stolz op seng Souveränitéit. Ech wëll kee Lëtzebuerg, wou dat e Schimpfwort ginn ass, ze soen, mir verteidegen eis Souveränitéit. Déi Souveränitéit, fir déi eis Virfahre gekämpft hunn, fir déi nach, et ass nach keng Generatioun hier oder just eng Generatioun hier, Leit gestuerwe sinn fir déi Fräiheet. Ech wëll e Land, wat dat nees verteidegt. Ech wëll e Lëtzebuerg, wou Politiker nees fir eis Kanner an eis Kandskanner agéieren an net fir hir eege Carrière. Kommt mir maachen e Lëtzebuerg mat manner Gesetzer, mat manner Staat, mat manner Bürokratie an nees mat méi Gerechtegkeet. E Land mat enger Schoul, wou mer nees Nummer eent ginn am PISA-Test. Ech verspreechen dir, Mammchen, an ech verspreechen dir, Nayla, an ech verspreechen Eech alleguerten, datt mer fir esou e Land als adr kämpfen. De Wahlowend am Juni 2009, fir deen Owend gesinn ech nëmmen eng Méiglechkeet, wann dat Land hei soll op de richtege Wee bruecht ginn. De Wahlowend 2009 am Juni muss et sinn, datt eis Partei esou staark gewonnen huet, datt kee Wee méi laanscht eis geet. Et geet net drëm, kréie mer zwee oder dräi Deputéierte méi, et geet drëm, laanscht d'ADR an der Regierung komme mer net. Dat Land hei brauch eng Partei, déi de Wëllen an d'Fäegkeet huet, déi néideg Reformen unzegoen. Dat Land hei brauch nei Männer, neue Männer braucht das Land, mee natierlech och nei Fraen, déi d'Rudder iwwerhuelen, mat Verstand a mat Häerz. Ech soen lech Merci.